Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: أجيبوا الداعي ولا تردوا الهدية ولا تضربوا المسلمين. Ваз эвер гайила, дявет авурла, жаваб це, ва гьадия, савкьват гайила, элкъуьрмир, ва мусурманарни катамир, ягъамир. Гьадис Абу Давуд ва масабуру риваятнава. Яни эвер гайила мустагьаб я, сунна я жаваб гун. Ва мехъерик финни эвер гайила фарз я лугьузва, важиб я лугьузва алимри. Эгер гьелбетда жез хьайитӀа, мумкинвал аваз хьайитӀа, ва гьакӀни гьана фейила гьарамар авачиз хьайитӀа. Ва макругь я гайи гьадия, савкьват элкъуьрун. Гьелбетда, а чӀавуз элкъуьр жеда ва эгер гьам гуналди эзият, вичинал элягь авун, ихьтин кӀвалахар жез хьайитӀа. Ва гьакӀни гьадисда лагьана хьи, мусурманар ягъамир, катамир, абурун гьакъиниз гьахьмир. Гьадис авайди я имам Муслима риваятнавай, Пайгъамбарди صلى الله عليه وآله وسلم сагьабийривай хабар кьуна са юкъуз икӀ лагьана: أتدرون من المفلس؟ Банкротдиз аватнавай, хасаратдиз аватнавайди гьим я чидани лагьайла, асгьабийри лагьана: мал-девлет, пул авачирди гьам я ман. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام икӀ лагьана: гьакъикъатда банкротдиз аватнавай, хасаратдиз аватнавайди зи умметдикай ам я. Къияматдин юкъуз капӀ, сив кьун, закат, яни ихьтин чӀехи ибадатар гваз къвезва, амма садаз экъуьгънава, садаз гаф лагьанва, сад кьацӀурнава, яни буьгьтанар вегьенва, садан мал-девлет тӀуьнва, садан иви экъичнава, сад катанва. Идав вахкузва савабрикай, адав вахкузва, адав вахкузва, савабар куьтягь хьайила, муькуь мазлумдин гунагьрикай и залумдин тӀварцӀиз кхьизва. Гьа, ахпа гьелек жезва ва цӀайиз гадарзава, Аллагьди вичи саламатрай. ГьакӀ хьайила ни гьакъиниз гьахьнаватӀа, хата хьанватӀа, Аллагьдин вилик тавба авуна, гьалалвал къахчурай. Гьадисда лагьайвал, а югъ къведалди, яни мал-девлет, пулдал къутармиш жезвай туш, яни ва гьалалвални къахчуз жезвай туш ахиратда. И дуьньядамаз авуна кӀанзавайди я.